Zikomo. Zikomo, zikomo, zikomo. Aye. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Abida Mia, Second Deputy President of the Malawi Congress Party and Minister of Water and Sanitation, Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, Unit and Culture, all the members of the National Executive Committee here present, all the Cabinet and Deputy Ministers here present, Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the South, and all the members of the Regional Committee here present, Senior Chief Kapeni and all the traditional leaders here present, Sheikh Abdul Aziz Smart, officiating clergy and all the religious leaders here present, alendo nonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, akupolenso mulipo. MUBAS, KUHeS, MUST. All right. Dikirani. Kwacha. Kwacha. Moni nonse. Eh, koma njamba ndiye yakungatu lero, ah. Nikamati game iyi ni wadya mtoliro, size yake ni imeneyo. Koma mafana aku Blantyre mulipo? Mulipo tsono? Ndiye tingoyerekeza kuti tsopano tili mkalasi. Ndiye tisanayambe kalasi yathu ya lero, tiyambe tayitana register, chifukwa mwina wina atha kumayesa kuti fazi ili panoyi yachoka ku Central Region. Ndiye ndikakutchulani dzina, ngati mulipo pano muziyankha mokweza kuti present. Mwakonzeka? Ndirande, Chirobwe, Nkolokosa, Chilomoni, Naperi, Limbi, Chitawira, Lubangwe, MUBAS, Blantyre yonse. Amayi ndi abambo, lero panjamba pano pa Freedom Park pano ndikufuna timvane, timvetsetse, timvemvemvemve za nkhani ya economic freedom, kapena kuti zakayendetsedwe kachuma kuti moyo wanu ngati Amalawi upite patsogolo. Pamene mulipo, ngati mukufuna kudziwa kuti ndani angakuyendetsereni bwino chuma cha dziko, muyang'ane zinthu zitatu izi. Nati zinthu zingati? Choyamba, Ngati mukufuna chuma chanu chikonzedwe, muyang'ane ngati munthu ali ndi pulani yoti mukhale nchakudya chokwanira ndi ndani, chifukwa tikamakamba nkhani ya chuma, chuma chofunikira choyamba pa khomo nchakudya. Ndiye mdziko moti chakudya chambiri chawonongeka ni madzi komanso chapsa ni dzuwa m'minda, chomwe chikufunika ndi pulani ya serious kuti anthu mulimbe mtima kuti ngati ngozi yachitika kuminda simufa ni njala. Ndiye ine pulani yanga yoyamba ndiyoti chiyambire mu Okutobala chaka chatha ndakhala ndikugawa matumba achimanga ndi mpunga kwa mabanja omwe minda yawo sinachite bwino. Nonse amene pakhomo panu chakudya chimenechi sichinafike kapena chinafika, kwa inu amene, chifukwa wena amanyamula bagi la chimanga koma akupita kukatukwana, koma ngati chimangacho chinafika, purezidenti wanu ndi ineyo. Pulani yanga yachiwiri ndi kulimbikitsa ulimi wa mthirira olo nyengo ya mvula isanafike, oti pano alimi oposa 100,000 omwe tinawapatsa ndalama za NEEF kuti alime chakudya chokwana 400,000 metric tons pano ayamba kale kukolola. Ndiye alimi nonse amene mwapeza fetereza nkulima chakudya kudzera ndalama ya NEEF, purezidenti wanu ndine. Pulani yanga yachitatu pa nkhani ya chakudya ndi kutsitsa mtengo wa fetereza. Ndipo pamene wena akumangonena kuti akutsitsirani mtengo wa fetereza mukawavotera, ineyo zoti nditsitsa mtengo wa fetereza ndanena kumayambiriro a chakachi, ndipo fetereza otsika mtengoyo wafika tsopano. Ndiye mtengo wa fetereza otsika ameneyu nilengeza mawa madzulo. Ndiye nonse amene mutaguleko fetereza otsika ameneyu, purezidenti wanu ndineyo. Ndipo tikatsitsa fetereza ameneyu, ndiye kuti mitengonso ya chakudya iyamba kutsika. Pulani ya chifolo ndiyoti tayamba kumanga nkhokwe zosungira chakudya kuti chizipezeka mosavuta. Kuluchezaku kwa Babi Musa uja, nkhokwe yatsopano tinamaliza kale kumanga, ndipo pulani yanga njoti nkhokwe zoterezi timange zigawo zonse kuti mvula ikagwa mwanjomba chakudya chosungiratu chizikhala pafupi ndi anthu. Izi nzomwe tikuchita chifukwa pulani yokonza chuma chanu tili nayo kale. Chachiwiri chofunika mwa mtsogoleri amene atakonze chuma chanu ndi pulani yotsitsa mitengo ya zinthu. Zotitu zinthu zakwera mtengo ndi zoti zachitika maiko onse a dziko lapansi, nzoona zake. Ndiye sikuti kuli dziko lililonse komwe sizinakwere zinthu ayi. Koma nkhani njoti ndiye ngati mitengo yakwera dziko lonse lapansi, kunoku ku Malawi titani kuti moyo umenewu tiuchepetse ukali, kapena moto umenewu tiuchepetse ukali wake? Mu Africa muno muli maiko ambiri komwe zinthu zikudula koposa kuno ku Malawi, ndipo enanso akumabwera kuno kuti adzapeze zinthu zotchipirapo. Koma ifeyo pulani yathu ndiyoti zinthu zimenezi zitsikirebe, zitsikebe, chifukwa tikulimbikitsa ma mega farms kuti zokolola zikachuluka zinthu zitsika mitengo. Nchifukwa tikulimbikitsa kumanga misewu kuti mayendedwe akakhala ofulumira chifukwa cha misewu ya makono, zinthu zitsika mitengo. Nchifukwa chake tikulimbikitsa kumanga mafakitore omwe ena anapha, kuti tikachepetsa zogula zinthu kunja chifukwa chodziwa kudzipanga zokha zinthuzo mmene tikuphunzirira ku MUBAS muja, ndiye kuti zinthu zitsika mitengo. Pamisewu paja nkadawonjezanso kuti nchifukwa chake tabweretsanso kuti njanje iyambe kugwira ntchito kumatenga katundu. Tere yafika kale pa boma la Msanje. Komanso iyi ya Nacala Corridor yayamba kale kufika ku Lilongwe mpaka na ikafika ku Chipata, chifukwa njanje imene ijanso ikukonzedwa. Komanso mchifukwa chake nasankha Vitumbiko Mumba kuti akhale vice president, chifukwa muliso anthu ena mdziko muno amene akumakweza mitengo mwa usavage akuti ni cholinga choti agwetse Chakwera. Ndiye Vitu Mumba wayamba kale kuthana nawo anthu otelewa. Umabisa dala fetereza, umabisa dala mafuta, umabisa dala simenti ndi zina zotere, ubisa nshuga yemwe. Koma zimenezi tithana nazo. Machitidwe oyipa omadana Malawi tokhatokha. Chachitatu chofunika mwa mtsogoleri amene atakonze chuma chanu ndi pulani yoti mupeze mpamba wopangira bizinesi. Ineyo ndagawa kale 300 billion kwacha kwa anthu a bizinesi oposa 350,000, ndipo NEEF tikuyisandutsa kukhala banki tsopano kuti enanso mupeze ndalama yopangira bizinesi. Zina zomwe titapange kuti mupeze ndalama zochulukitsira chuma chanu tazika kale m'manifesto yathu. Mwachitsanzo, 10-10 challenge yakuti anthu 10,000 akhale 10 million kwacha yochitira business, komanso 1 million kwacha kuperekedwa kwa 1 million youth and women kuti achitire ma business, komanso Tsogolo account ya 500,000 kwacha, komanso 3 million jobs kudzera ma project investments mu ma key sectors 10 amene Achulukitse zochitika za mdziko muno kuti ntchito ya zachuma ipite patsogolo. Mwachidule, ena ali ndi malonjezo chabe, koma ine nini pulani imene idayambaso kale kuchita implement. Tamvana bani? Chifukwa sindinafune kuti ndilankhule za nkhaninkhani, koma lero niyaloza chala pa kanthu kameneka, chifukwa Chauta watikonzera zabwino kwathu kuno. Ndipo nkhani ya ulimi, nkhani ya kukopa alendo, nkhani yakuti ife tokha tikhalenso ndi mafakitale athu athu machita manufacture zinthu zathu zathu, ndi nkhani yakuti tsopano zonse za migodi zitithandizire kukankha chitukuko chathu kuyenda mwamsanga. Zimenezi nzotheka chifukwa malamulo ake ndi mapolisi ake azina zoterezi tayika kale m'malo. Chifukwa chake ndikunena kuti sabata lamawa pa 16 mwezi omwe unowu mukapita kukavota, chifukwa wena akhoza kungolankhula koma sanalembetse. Ine ndikulankhula ndinu amene mudalembetsa. Mukapita kokavota, dziwani zochita. Purezidenti wanu wayima pano, mukavotera nda? Ndiye wosalimbana, wosalimbana ni wina amene ali mchake chisankho, ndi ufulu wake umeneyo. Koma ife takhala pansi, tavomereza, tagwirizana kale, ni momwemo wani. Osachita ndewo ndi wena, osatukwana wina, palibe chifukwa chotero. Nimanena kuti ine pakamwa ndili napo pokhoza kuyankhira zina ndi zina, koma ndatseka mwadala. Ine mphamvu ndili nazo zoti ngakhale achinyamata wena tikhoza kuonana bwino ndi bwino ndithu. Koma nkhani ya ndewu adaniletsa kalekale Yesu, tere kusindziwa nkhondo ni munthu yayi. Ndiye masankho yawa akhale masankho amtendere, akhale masankho amene tonse tikugwirizana kuti chitukuko cha dziko lathu chipite patsogolo, osabwerera mbuyo. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo.